aya na bora kuminge getundu ikinga kikiachite na ana bora nyole giachite kigurata avenues ewa na ande giachire egero kwege na kware ngogoke okore naki mo tuligereri Yesu amen ewa yoko moyo ringana lyo manene libenya sutura subonge ngangwa nyandiko menya sutura subonge akabaterana kabaga sinini igokugwa igo manene tigatokonye kerotoko menya subu imo takwiriri bagakora kuriri by'abantu bandi naye kali igori ngaborakiri tukelimo nenjige tukiga munege kiraba ngaida tenene. Get the point. Take a step forward. Maneno ito nande Nyasaye byamanase litukulia lero twakira asubukurire byamono asamaye watokore n'abana bawo watalira monenche kururi twakuboniti umwakoria asoko waita ngoma nene bubuya utara monenche nando tokorera mayase umwakoyo wana maye watokorere kuikubwa robo twanchire tukorere ngabyamono nonye tuli n'amakweri asaba ikobwense amarwaire imechando Kristo wateba nga tukubake asama nga nonsi pono twanche karutumeta asubuhi mobo kero yomo otokonye twigere kumanya na kumenya ime yawo butambe nonye nekero tokonye gari wasinga nchimirindo yobugi mobo Yesu ntobasi gutiga tolemererie ikiagara ngene watoroserie na bwango mwana kuwocha Yesu twamenye nganto swasenkenya asime cyane yutawe n'amakomwa yo turatera gutera komsa n'imana ya ngondi na guteba mbye munasinga ncyugo tureka weito n'ubiye bwawo bono kutugukwa na lingana lyawo twasabira kwa na monentwe ikiara twasabira seretare Yesu yoro mubwalito amen. Asigitabu kilitwa soma igitabu kia Luka chapter number 7 and verse number 2 wochinse amangana naro Biblia gukwana munaitwe wetero musumbo Nyasaye Luka muna Nyasaye arochere buya akamatebinga ali kamanganaya asinga nchugo tunyoria abatomenya tasubugi mobo nga keroyo mo nseteri buya. Asigitabu kia Luka isana na ibere Odia nyareke busi atosomere ngegoteba omonto oyomo umutangani gwabarwani ligana konya onyalekire ange nogokwa konya oikire ange nogokwa ere nomonto anchete mono agachia koigwa amangana igoro ya Yesu agatoma asale abagaka baba Yahudi kumubolia Yesu ache agwenye umusomba oye na barabwo bagachia goika ase Yesu bakamosorora bakabora nagwenerete omokolere lingana eri ekiagara nanchete egesaku yeito naende natwagachirete sinagogi ekero twarenge nokuganira tebi murenerenga naye nonyorwe ekero konyora uko nakokorani waito asiri tukoria rero. Remember, you will be remembered when you remember. Biblia tebanga omuntu oyomo olengo mutangani bwe sinagogi. Namuna tumaye tubutambe mutangani bwe sinagogi oyino mugaka bwe kanisa. Osemere Nyasaye. Gwegera maliko buya omanyete nganinki Biblia goteba asubugi mobo nobugima bogocha nenchera omuntu mwegenere Nyasaye awenta komenya ekero twensi tukanyete Yesu ito aira niburutu bwa kare na kare. Biblia bagateba ngo omuntu oyo
nabwate omukori emirimo anchete mono omusomboye egenete abegetogosemeria amanyete nga nintaba ninsuka gokiande nimutigere nke naturwa n'omongi natogende n'abana oyo ko twamutigire magega ntore n'okwegena n'ogosemeria ng'a omonto oyo narende nka yaito goikatwiranire korwa esabari eyetwakire. Biblia yatega omonto oyo akaba omwegenu ase gokora emirimo ase enkeria amatuka amange goikera omotang'ani oyo w'esinagogi akamwegena akamanya ng'a omonto oyo n'omwegenu akoreteki abagore natwarushinka abakora emirimo twabatigere ekebungo ya bedroom nkerie bag igense mbiye lakini muntu taiyo obwata makora emirimo agotigera bako omutima bakanyaro omuntu oyo nabo awekanigu n'omuntu oyo Biblia gokwanira ng'a omuntu oyo akaba omuntu omuya akaba orendete ebintu byenkeria akaba omwegenu ase emirimo yaye n'omuntu oria omurigete akamwancha bantu bandi twanje twakora emirimo bameta asinga kyaitu nanyakora amatanga bubasi nabo nyagatebanga nanyana tigo nsetakora tiki teribuya nabaraisa kwigora gokinduka ruraria ari usikende ebituma biri bano tigetaria aratane bike lakini abandi bari bakoratana nande munatura ndabe kunyarikana ng'a nande muntonde kwararanga umongi na nyarabo kira matanga kwabe ko mukori imbere mama temwa manene asoko mutebya ng'a torora bituma meke betano iga nande rumatenge bituma byago nsiringi sarasi nyane karobebi nasi batebare ng'a nande kwaya nole turujende ng'a to muntarabo nga pasta abe kwaya nabo orochi yani ntwe asoko menya waito munenchera yo komenya kwa mwanya bantere vire teba bana banyasaye omuntu oyo ekero aikiranga omuntu oyo menyire boya samatuka mange omokorinde mereme miya obeire omuntu bwo sesenia na ndo obeire omuntu bwo basemeria bantu bari bakomenya kinka cy'abantu baba abo sesenia baba abantu bagosemeria baba abantu abaya muna mabatebeke gusinga omenyete bako no yonganga isorno monto myorenge ige karatometo bwiri tuwanda kwa abantu abaya onde tayo komenya abuchinda era matukaya dera matukaya bantu batari komenya ubwi ense ya bere muna ya bere abantu bangaine ndamwamu ya buchire lakini sakuboli gatia ande onde nale umwana muiri amete bwoye agasomera bwoye agaeta buya abandi bakagenda kinsobo rero babwate kinka cyabo nabaro bamenyete buya igonga omuntu oyo akaba omuntu omuya nekera omuntu omuya omonyene nera akamwancha nekera mwancha akadra kumenya senkeria Biblia mabatebanga egaikinga kiyemo omuntu oyo omusombo oyo orengo mukori emirimo asenkeria akarwara igense mbiye kuruguruma Biblia teba anchete umusombo oyo ekiagara arengo omuntu omuya naende arengo omwegenu arakomukorera emirimo emiya nere ekerarwara Biblia gatebanga asengenche omuntu oyo arengo omuntu omuya anchete abantu begesa kukeria abakorera tamaya naende monyore ng'omuntu oyo nomumenyi okorete ki mumenyi olenge tamenye tari sobo oyo nomubasi omenyete bo machoge oyo nomumbaba omenyete bukione oyo nomukione omenyete bochi lakini Biblia yoteba ng'a akaba omuntu omuya akancha abantu begesa kukeria naende akabakorera amaya akibona twateba inyora naye nonyorwe ekero gokora kero ko inyora agancha abantu begesa kukeria akabakorera amaya
ngonya n'amatanga ariko basikinyuro nere nabare kugenda okesha onye n'emichango yarenge gucangwa nere nabare kurwa onye n'omuntu uri kurwara nere nabare kugenda okiomorora onye n'ekwaya yarenge nere naringa sikwaya yu asogosira abantu benseria ekiagara arenga omumenye naenda agancha abantu benseria na Biblia gatebanga naende ngakiyemo abantu abasamenyete ekiagara bari ngino kugani batagete sinagogi akarusi bese kiaye akarusi mete yaye akarusi simiti kiaye akarusi wilbaro yaye akarusi gechiko kiaye akarusi nibo yaye akanyuranga ebintu byonsi muna Biblia gateba no bikoerera na byonsi nebya Nyasaye kwagache nyumba ya Nyasaye negentikia karayaika umusomboli yari warasama tukamange akamwira asenya gitari kamwira akikonyora kugwenywa Biblia gateba sumugano yinga agaika akanyora ngabona gosemera ingokore tiki muntu ndira kora rwara kansa bakatwanyora nga kansa ya maene ase agokorera ngai mwanya kara muntu shuko akimwandigiriri muntu tari kurwara bakatwateba nga Nyasaye kwari wanchi umutima kyatimoke agaikera to the state of death atageire akwe agechanda konyoro mwirire kinyagitari konyoro mwirire asaba gwenya osinyire omorentire umubekire nka nekeramu ikinka agakuo moyo agateba nga sina ikeire nonye umuntu oyo onkorere emirimo miya natigire Nyasaye lakini abantu abange asobogima nturi gutigire Nyasaye keramanga nakoba makomo kere bintu bitari buya kere nsitari buya kero emechandera asobiko bwense Biblia karigo tuyine kare kinga ki tutigire Nyasaye lakini akamanya konyoranga nonya ekiagara konyoro igure chinkuma igoro ya Yesu bantu bare bateba mangana manene konyora Yesu bweniri abantu nera akaboranga Yesu yuga kubwenya kari no kubwa kari ne chinguru nare gutuma abantu bagende nabandangirira Yesu gose na chankorera maya Biblia yatebanga inyora naye nunyurwe ekero kunyura. Remember, you will be remembered when you remember. Kumbuka utakumbukwa unapokumbuka. So wechando konene pana Nyasaye Biblia yatebanga omuntu oyo agaika agasinyu yagokora bosio magega enchere kamubora owasemergo kamubora lakini asenge nchakora tamaya asabantu begesa gukeria asenge nchanje tabantu begesa gukeria ekera batagete sinagogi akabagachera Biblia gatebanga abantaba bakanyura maya bakorerete nabarabo bakagenda asigiyeso nakubagendo Biblia gatebanga kubaiko bareneri yandali nene bagatebya Yesu nga omuntu nara chairo bosaka kurwalia bobasi omuntu muya otwagachirete kinyomba buya ogotokorere mereme miya na ndoro omuntu muya twagosoroire twakuboliri Yesu asama sikanya manene na yogendo mugweneri musomboye ekiagaro musomboyo nere ogosemeri kwaye nenkora yaye nga yere enda kwa mami kwanza. Enda kwa mami. Kwa mami kwanza ukaa huko. Na leo nitachapa wewe jioni. Akagenda bakamuteba umuntu oyo n'umuya nande gahitegesa kugeito nande karatu atagete sinagogi igatwagacherete inyora nunyurwe naye ekero kunyura abanda gateba bana Nyasaye ngasubuga imobo nakiri kwegera nga ekero tometa asubuga imobo ekero gukora maya nababantu barabemba gukora maya nabora konya bantense nababantu baramenye buo emyaka menge nababa koyo baramenye nicyombe cyawo bakacyere kurweri
asingencho yokubasomia ayotigare igo oikera asubwe chandanga nkaori chombe chiane abakoyone ngakibona baba ngakienseyere lakini nyoranga nabatakunyura Yesu nakunyure. Haleluya. Kiagara Biblia gateba muntu yononyokora tamaya ekero neraganitie akonywe nyuma yo cyandika sama tukamange nyuma yo kwimya sama tukamange asinge ntakora tabantu bari amaya bakamunyura bakagenda asigi Yesu bakamutega nk'umuntu yonomuya natwa nchete asegesa kugeito naende natwagachirete sinagogi naende no muntu muya nabonda ndakosora situ kuriya rero abatwa cyakero yomo asatomenyete tokora amaya nenchereyo nituko twakorera amaya ande Yesu nababa torera mabera asitwara gota konyoro busoko para banyana no mwana meto mwana bumwe akuburi botukono mugasonga kakima kama katare gonkonye erendo boyi muntata genda arali Ujinande na nyiranga kagando makomoke December rende ko yaika bakagenda bakagura bikoroto bakagura chianga bakababuya nchuma temba nginyora bakino muno muntu toro chinga weka kwari ko iguvove abanyane bagotenga bono nchikurgerere ngaki banta barende ko narenga mbare kongorana na slippers cyo karende ko batumire $2 ando mate $1 ni bwato bot mune mpesa iwa nawo de matanga nga mpesa nko gerere moyo change muntu gawo tumere mpesa yo kurigiriga nga confirmed tori ko yuya kakina chivemi ababateba nga igenteke nanye seteri buya omoyo no koreki ochiranga bono nkanyaranga gendo nkeringo kora ngateba igento nakore nchekinda omoyo wendagera chisoda ko chira chinyinge chikeki paraburende kubagoka bagolire yanga babikire bikorote biya nche nare kwego kine chijuisi chichira ngateba nje barongwe sibya barabukuba ko wenda sanane go chinyamira alifura lida gutara nche ntigarerende nungwe niyo moyo nanchase ibinte bibya byabasinyire ngidate abamanya saya inyoranga ekero gokora amayasubugi mobo naye nonyorwe netabanga nabantu barako inyore netabambari gwakonyete mubuya naende abantu nabatakoinyora kugikigesa ko inyore tobada tugigu kabisa nga kaki muntu oli nomuya muntu nakora amayense bantu mbago gotogia kanyagiye sa gotogie nande takonya kubanyanga kango akora amaya abantu bane bakura singe nchoko kora amaya bachi kubanya watogigwa kwa koraki kwabura nande chikura bantu bachacha ili 2022 mwaroche kero muntu nara abatebanga igento kiribwa wa mwabo akimoche montige bakoyo bakabana ambaye isano nere no harama etenga nere bakabana ambaye ambaye omwayo ogecha abantu nga mbamokorereti munaganeti takonyoranga obogambi nyasawo wachora naende kogo koramaya na nyasaye nakoleki nakonyori pana siasa no chenya ndibalenga kangorera nabatebinga kumogo koramaya kumoko gaja chikanisa kumogo somya abana kumogo chibesa matanga na bora arunando moelio anyore ngakene ngakole tiki ayatigera Yesu asama yayubwa akolire asokonya kunyira abantu bomonene naye ngakiyemo Yesu kale moyo nakorera mabera nagocinga kire buya abantu nabatakunyura kuginche Yesu akunyure kiagara asigi Yesu ngakiamanganal tabi monerenga nyura no nyorwe naye karo kunyura. Get the point. Take a step forward.